گرامی، برنامه اخبار است از تلویزیون تاجیکستان. در استودیو صنعت‌بری عبدالحمید. صبح امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفر کاری به ناحیه فیض‌آباد تشریف آوردند. ساکنان کسب و کار گوناگون سرور دولت را در درآمدگاه ناحیه با صمیمیت خاصه و احترام بی‌اندازه استقبال گرفتند. گزارشی خبرنگاران ما. 20 سپتامبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفر کاری به ناحیه فیض‌آباد تشریف آوردند. در درآمدگاه ناحیه سرور دولت را ساکنان کسب و کار گوناگون با صمیمیت خاصه و احترام بی‌اندازه استقبال گرفتند. ای حبیبی پیر و برنا، جای در جان کرده ای، از صداقت تاجیکستان را گلستان کرده ای. فکر و ذکرت دائما آبادی این کشور است، 4 فصلی تاجیکستان را بهاران کرده ای. ای مرد خدا، نامی خوشت ورد زبان است، سیمای تو آینه مشهور جهان است. اصل و نسبت آری و اسماعیل ثانی، اجداد تو از ملک شریفی خوتلان است. نامی تو را نویسیم ای قهرمانی وحدت، با آبی نابی طلا در طاق قصر ملت. برنامه رنگین شعبه فرهنگ ناحیه که بازگو کننده مهر و محبت و صداقت مردم فیض‌آباد نسبت به پیشوای معظم ملت می باشد، با مهارت بلند ایجادی و بسیار جالب و دیدنی برگزار کرده شد. بین با فیض‌آباد شاهی تاجیکستان آمده، همچو اسماعیلی سامانی و سامان آمده. پیر و برنا از فرهمندی بگوید مرحبا. نوری دیده تاج سر پیشوای ملت آمدن. نوری دیده تاج سر پیشوای ملت آمده.
мақсад аз ташрифи президенти мамлакат ба ноҳияи Файзобод ифтитоҳи як қатор иншоати таъиноти гуногун, суҳбату мулоқот бо сокинон ва шинос шудан бо вазъи зиндагии онҳо мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод аз намоишгоҳи дастовардҳои кишоварзони ноҳия дидан намуданд. дар ноҳияи Файзобод ки барои боғпарварӣ иқлими мусоид мавҷуд мебошад, беш аз 10 навъи себ парвариш меёбад. гузориши Садриддини Сироҷиддин. дар ноҳияи Файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳи дастовардҳои кишоварзони ноҳия дидан намуданд. дар намоишгоҳ хоҷагиҳои ҷамъиятӣ, деҳқонии инфиродӣ, кооперативҳои истеҳсолӣ ва сокинони меҳнатдӯсти ноҳия маҳсули меҳнати хешро ба маъраз гузоштанд. раста ва манораҳои пур, фаровонии маҳсулот, ҳосили зироати ғалладонагиҳо, сабзавот, полизиҳо, картошка, мевагиҳо ва дигар номгӯи ҳосили зироати кишоварзӣ дар ин намоишгоҳ самараи меҳнати пайваста, истифодаи самараноку оқилонаи обу замин ва риояи қоидаҳои агротехникӣ аз ҷониби хоҷагидорони ноҳияи Файзобод мебошад. мо кишоварзони ноҳия бо Тоҷик Агролизинг ҳамкорӣ зич дошта ба ҳама хоҷагиҳои ноҳия ба маблағи зиёда аз 5 миллион сомонӣ техника ва механизми кишоварзӣ дастрас карда шудааст. мо минбаъд ҳамкориро боз зичтар ба роҳ мемонем. кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ноҳияи мо ки ноҳияи аграрӣ мебошад, хоҷагидорони мо, деҳқонони мо аз ҷиҳати техника танқисӣ накашанд. ба президенти мамлакат иттилоъ дода шуд ки соли равон аз ҷониби кишоварзони ноҳияи Файзобод дар масоҳати қариб 7000 гектар кишти зироати кишоварзӣ, аз ҷумла дар майдони 2500 гектар ғалладонагиҳо, 700 гектар сабзавот, 820 гектар картошка, 1000 гектар зироати техникӣ ва инчунин кишти зироати хӯроки чорво гузаронида шудааст. баъди ҷамъоварии ҳосили зироати ғалладонагӣ, картошка ва қисман сабзавоту полизӣ, кишоварзон дар майдони 83 гектар кишти такрорӣ гузаронидаанд. кишоварзони ноҳия аз заминҳои обӣ ва обёришаванда ду ҳосил ғун медоранд ки имсол дар майдони 83 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуд ки нисбати нақша 110%-ро ташкил медиҳад. тибқи нишондоди масъулони соҳаи кишоварзӣ, майдони боғу токзор дар ноҳия 5970 гектар мебошад ки аз ин 4500 гектараш боғи себ аст. танҳо давоми 2 соли охир дар ноҳия наздики 650 гектар боғи нав бунёд карда шудааст. пешвои миллат ба себи Файзобод ки аз лиҳози тамъ назир надорад, таваҷҷӯҳ зоҳир карда барои истифодаи самараноки имконоти мавҷуда боз ҳам зиёд намудани масоҳати себзор дар ин замина таъмини бозори дохилӣ бо себи хушсифат ва ҳамчунин афзоиш бахшидани ҳаҷми содироти он ба хориҷи кишвар масъулонро вазифадор карданд. дар ноҳияи Файзобод ки барои боғпарварӣ иқлими мусоид мавҷуд мебошад, беш аз 10 навъи себ парвариш меёбад. иқлими ноҳияи Файзобод ки иқлими аграрӣ мебошад, барои бунёди боғ бениҳоят мувофиқ аст. аз ҷумла мо зиёда аз 15 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд намудем ки ҳосили дилхоҳ дода истодааст. аз соли 2014 то имсол зиёда аз 3630 гектар боғҳои нав бунёд карда шуд. содироти мева ба дигар минтақаҳо, хусусан берун аз ҷумҳурӣ хеле хуб ба назар мерасад. аз ҷумла себ,
سالی روان در حدود ناحیه زیاده از 100,000 تن سیب استحصال کرده شد. همین سال کشاورزان ناحیه زیاده از 300 تن به خارج کشور سیب انتقال دادند. در نمایشگاه ساکنان ناحیه فیض‌آباد همه نمود حاصل زراعتی کشاورزی را به معرض گذاشتند و فراوانی و صفتناکی محصولات از مهنت پیوسته مردم مهنت دوست این منطقه خوش آب و هوایی مملکت معنیداد گردید. سپس پرزیدنت مملکت محترم امامی رحمان از نهالخانه نوبنیاد خواجگی نهالپروری خیرالدین دیدن نمودند. با اطلاع خواجگیداران در این نهالخانه که میدان 1.5 هکتار را تشکیل می‌دهد 20,000 بیخ نهال درختان 4 ساله آرایشی شنانده شده است. نهال درختان آرایشی مژاولنیک، صنوبر ایلدری، سرو شرقی و سرویناز عریزانی را خواجگیداران از شهر وحدت دسترس نمودند. غیر از این در اینجا 5,000 بیخ نهال درختان میوه دهنده 2 ساله از قبیل نهال درختان سیب، آلو، آلوچه پیونده، گیلاس و غیره پرورش کرده می شود. مقصد از تأسیس نهالخانه در این موضع تامین نمودن ناحیه با نهال درختان آرایشی و اینچنین خواجگی های باغپروری کشور با نهال درختان میوه دهنده می باشد. خواجگی نهالپروری خیرالدین در این موضع دارای باز 0.5 هکتار زمین می باشد که در 0.25 آن جواری مکه برای دان و در باقی مانده کارتوشکا و پمیدور و نخود کشت گردیده است. بعد جمع‌آوری حاصل کارتوشکا و نخود خواجگیداران در اینجا مش کشت نمودند. پیشوای ملت محترم امامی رحمان نشونمای نهال و اینچنین نوع‌های گوناگون زراعت کشاورزی را در خواجگی دهقانی خیرالدین موافق مطلب دانسته مسئولان را برای وسیع نمودن مساحت نهالخانه و زیاد کردن نامگوی نهال درختان آرایشی و میوه دهنده هدایت نمودند. در دایره سفر کاری به ناحیه فیض‌آباد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 2 میدانچه ورزشی و مرکز خدمترسانی را افتتاح نمودند. همچنین در شفت انشاءات ورزشی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 2 مرکز خدمترسانی را که از جانب صاحبکاران محلی بنیاد گردیده است افتتاح کردند. 20 سپتامبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن سفر کاری در ناحیه فیض‌آباد نخست در مرکز ناحیه 2 میدانچه ورزشی و مرکز خدمترسانی را افتتاح نمودند. انشاءات ورزشی از جانب صاحبکار وطن دوست جمشید غفورов بنیاد گردیده از 2 میدانچه اونیورسالی و حجره‌های عوضی لباس، مغازه و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت میباشد. ما سیاست پیشگرفته پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان را دستگیری نموده برای آبادی کشور خود سهم خود را میگذاریم. ما در ناحیه خودمان با یاری برادرانمان 2 میدانچه ورزشی کشیدیم برای جوانان که امروز آمده به ورزش مشغول شوند و از کارهای بیهوده دستکشی نمایند و منتدارگی خودمان را به پیشوای ملت بیان می نماییم. در آینده باز هم می خواهیم چنین انشاءات‌های کلانتر و زیباتر و زمانوی به استفاده دهیم و سهم خود را در پیشرفت وطن خود گذاریم. اطراف انشاءات را درختان سایه‌افکن و همیشه سبز زینت بخشیده است. درازی و پهنایی هر یک میدانچه 40 به 20 متر بوده. آن طبق طلبات معیارهای معاصر ساختمانی بنیاد گردیده است. ضمن شناسایی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به کارهای ساختمانی بهای بلند داده مسئولین را جهت ترغیب و تشویق طرز حیات سالم و عمومی‌گردانی ورزش خصوصا میان جوانان و نورسان هدایت نمودند. من میناداری خود را به پیشوای معظم ملت میرسونم که چنین میدانچه‌های را ساخته به استفاده دادن. پیش وقت میدانچه‌های ورزشی از آن جمله فوتبال، بسکتبال، والیبال بودند اما با سطح زمانوی نبودند و با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت امروز 2 میدانچه ورزشی با طرح زمانوی ساخته به استفاده داده شدند که ما در وقت‌های خالی به ورزش مشغول می‌گردیم. من خیلی خوشحالم که محترم جناب عالی پیشوای ملت امامعلی رحمان در شهرک ما در شهرک فیض‌آباد با ما 2 میدانچه ورزشی شده است. ورزش برای سلامتی می باشد و برای آب و تاب دادن بدن می باشد. مورد ذکر است که در دهات و مرکز ناحیه فیض‌آباد عین زمان بیش از 70 میدانچه ورزشی و 30 تالار مشق و تمرین فعالیت می نمایند. محض همین شرایط سازگار سبب شده است که دستاوردهای ورزشکاران ناحیه در مسابقه های داخلی و بین المللی بهتر می گردد. همچنین در شفت انشاءات ورزشی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 2 مرکز خدمترسانی را که از جانب صاحبکاران محلی بنیاد گردیده است
افتتاح کردند. انشاءات مذکور در عرفه تجلیل 30 سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد شده. در مجموع بیش از 35 نفر ساکن ناحیه با کار دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. من پیش از همه میانبری خودم را با پرزیدنت محترم جناب عالی و با این صاحبکاران که امروز ما را دستگیری کرده با چنین جای کاری تامین کردن میانبری خود را میرسانیم و ما میتوانیم در این تالار بر هوا تمام محصولات های دستی خودمان را به بازار و مردم دسترس نماییم و زندگی خودمان را بهتر نماییم. پیشتر ما این فقط در خانه ها در یک حالت ناگوار یا که در جایهای تنگ تیار میکردیم. حالا باشد چنین تالارهای بر هوا به ما امکانیت میدهد که ما آزادانه کار کنیم و همین طریق به رشد هنرهای مردمی سهم خود را گذاریم. من امروز خرسند هستم که با جناب عالی پرزیدنت محترم واخوری کردیم. در اینجا با ما مصلحت‌های خوب دادن در این هنرهای مردمی هنرهای مردمی رو ما هر روز پیش برده ایستادیم و نیازی مردم به این هنرهای مردمی بسیار شده است. ما به حد می‌نداریم از جناب عالی. ضمن شناسایی به پیشوای معظم ملت اطلاع داده شد که هر یک انشاءات از 4 آشیانه بسیار فونکسیونالی عبارت بوده. قبط یکم بیناها از مرکزهای خدمت رسانی از جمله گوشه هنرهای مردمی، آهنگری، چوب تراشی، سیخ دوزندگی، مغازه فروش محصولات تیار، تالار عروسی و کاشانه حسن عبارت میباشد. قبط‌های بالای بنا باشد همچون خانه استقامتی پیش بینی گردیده است. مورد ذکر است که کارهای سازندگی در انشاءات نامبرده در مهلت کوتاه انجام یافته. بیش از 40 نفر ساختمانچی محلی از حساب متخصصان و معماران با تجربه به کار جلب گردیدند. اثنای شناسایی پیشوای ملت به همت جوانمردانه صاحبکاران بهای بلند داده تاکید داشتند که با وسیله چنین مرکزهای خدمت رسانی میتوان بر رشد هنرهای مردمی و جلب جوانان به این سمت مساعدت نمود. ما آرزو داشتیم که همین جناب عالی را ببینیم. همچون ما فرزند پدری ملت های ما ای فخر میکنیم که همین خیل پیشوای عاقل دانا داریم. وقت ما خوش شد که جناب عالی به این قدمای نیکش در این منزل ما در این شهر که فیض‌آباد فیض‌بار ما ای خرسند نمیشیم. ما خرسندیم، همراهشون صحبت کردیم. طبق اطلاع مسئولین در ناحیه فیض‌آباد تا استقبال جشن سزاوار 30 سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد بیش از 500 انشاءات تعییناتشان گوناگون در نظر داشته شده است. این باشد در نوبت خود به تامین بهتر اهالی با جای کار و معاش مساعدت خواهد کرد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در ناحیه فیض‌آباد با گذاشتن سنگ اساس به کارهای ساختمانی در بنای معموری شعبه معارف آغاز بخشیدند. رشد با نظامی ساحه معارف در محور سیاست امروزه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته برای بهتر و خوبتر نمودن شرایط کاری کارمندان ساحه تدبیرهای سریع اندیشیده می شود. گزارش نوریدین قربان. 20 سپتامبر در ادامه سفر کاری در ناحیه فیض‌آباد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان با گذاشتن سنگ اساس به کارهای ساختمانی در بنای معموری شعبه معارف آغاز بخشیدند.
موافق لایحه بینای شعبه معارف ناحیه فیض‌آباد سه آشیانه بوده، آن با در نظر داشت نبودن شرایط موافق و معاصر فعالیت برای کارمندان ساحه معارف ساخته می شود. در بینای شعبه اتاقهای کاری، مجلسگاه با 80 جای و حجره‌های خواب جایگیر کرده می شود. بینای شعبه معارف ناحیه فیض‌آباد از حساب مبلغ‌های جمهوریوی بنیاد کرده می شود. برای ساختمان انشاءات مذکور از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فیض‌آباد قطعه زمین در مساحت 0.30 گکتار جدا کرده شده است. در رفت کارهای ساختمانی بیش از 100 نفر ساکنان محلی با جای کار موقتی تامین می‌گردند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان هنگام شناسایی به لایحه ساختمان بینای شعبه معارف ناحیه فیض‌آباد به مسئولان و ساختمانچیان جهتی با صفت بلند بنیاد کردن انشاءات دستور و هدایت‌ها دادند. گفتند به مورد است که رشد با نظام ساحه معارف در محور سیاست امروزه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته، برای بهتر و خوبتر نمودن شرایط کاری کارمندان ساحه تدبیرهای سریع اندیشیده می شود. در مرکز ناحیه فیض‌آباد ساختن بینای نو شعبه معارف ناحیه از دستگیری و توجه به واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به ساحه معارف و مهیا کردن شرایط معاصر شهادت می دهد. با ساخته به استفاده دادن بینای نو شعبه معارف ناحیه در آینده برای کارمندان شرایط سازگار فعالیت فراهم آورده می شود و این عامل در پیشرفت کار ساحه زمینه مساعد می گذارد. در مرکز ناحیه فیض‌آباد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد ارجگذاری به یکی از رکنهای دولتداری در نزد نشان دولتی گلچنبر گذاشتند. در دایره سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان و توجه به واسطه پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه فیض‌آباد گلگشت زیبای و زمانوی ساخته شده، نشانی دولتی، پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان و دیگر مقدسات ملی قامت افراخته است. مرکز ناحیه فیض‌آباد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد ارجگذاری به یکی از رکنهای دولتداری در نزد نشان دولتی گلچنبر گذاشتند. در دایره سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان و توجه به واسطه پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه فیض‌آباد گلگشت زیبای و زمانوی ساخته شده، نشان دولتی، پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان و دیگر مقدسات ملی قامت افروختند. ما شکرانه استقلالیت میکنیم که وطن ما زیبا و آباد میگردد و ما افتخار از آن داریم که
пешвои миллат ба ноҳияи Файзобод ташриф оварданд. ҳаргоҳе ки пешвои миллат ба ноҳияи Файзобод сафарҳои кор меоранд ва ноҳияи мо зебо ва гулгушкофонтар мегардад. дар гузашта бошад инҷо на он қадар зебо ва гулгушкофон буд, аммо ҳозир бошад тамоми кӯчаҳо бошад гулгушкофон гаштааст ва ин ҳама бо дастгирии пешвои миллат мебошад. бунёди нишони давлатӣ дар маркази ноҳия аз таърихи пурғановати халқи тоҷик гувоҳӣ медиҳад ва эҳсоси баланди ватандориву худшиносии ҳар як фарди шарафманд ва бонанги ноҳияро бедор месозад. ҷиҳати ободу зебо гардондани маркази ноҳия ва ба макони дилписанд барои сайру гашти сокинон табдил додани гулгашт дар роҳравҳо гирду атроф ва назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дарахтони сояафкани ороишӣ ва гулҳои ҳамешасабз шинонида шудааст. истиқлолияти давлатӣ барои мардуми тоҷик дастоварди беназир аст. зери партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзон ноҳияи Файзобод ҳам ба яке аз гӯшаҳои зебоманзари тоҷикистони азиз табдил ёфтааст. пештар маркази ноҳия он қадар ҳам назаррабон набуд. ин рӯзо тавре мебинем қомат афрохтани муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчами давлати Тоҷикистон ва нишон дар маркази ноҳия қомат рост кардааст ки барои баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ ва ҳисси хештаншиносии мо ҷавонон хелам таъсири мусбат мерасонад ва мо ҷавонон дар такя ба ҳама ин ғамхориву дастгирии сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат кӯшиш ба харҷ мезанем ки боз ҳам баҳри рушду нумӯ ва гулкушкуфии диёри азизамон хизмат кунем. гулгашти зебо барои мо ҷавонон як тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат аст ва бевосита ҷавонон метавонанд ки дар ин гулгаштҳо шабона ҳамроҳи фарзандону оилаи хеш сайру гашт намоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ аз гулгашт ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои созандагию бунёдкорӣ ва ба шаҳраки зебою замонавӣ табдил додани маркази ноҳия дастуру супоришҳои мушаххас доданд. давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марказ ва деҳоти ноҳияи Файзобод ободу зебо гардида бо бунёд ёфтани биноҳои баландошона ва дигар иншооти маъмурию маишӣ маркази ноҳия ба шаҳраки замонавӣ табдил ёфтааст. имрӯз дар ноҳияи Файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳи дастовардҳои корхонаҳои истеҳсолӣ боздид намуданд. корхонаҳои саноатии ноҳия дар 8 моҳи соли равон ба маблағи умумии 22 миллиону 258 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол ва коркард карда барои фурӯш ба бозори истеъмолӣ пешниҳод намуданд. гузориши Муҳиддини Муҳаммаддовуд. 20 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод аз намоишгоҳи дастовардҳои корхонаҳои истеҳсолӣ боздид намуданд. дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳияи Файзобод имсол дар ҳама бахшу соҳаҳо аз ҷумла боғдорӣ, зироаткориву сабзавоткорӣ, чорводориву паррандапарварӣ, истеҳсоли молу маҳсулоти тару тозаи табиӣ назаррас буда деҳқонони асил бо тавлиди маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза дар ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ ва фаровонии дастархони сокинони ноҳия ва ҷумҳурӣ саҳми босазо доранд. корхонаҳои саноатии ноҳия дар 8 моҳи соли ҷорӣ ба маблағи умумии 22 миллиону 258 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол ва коркард карда барои фурӯш ба бозори истеъмолӣ пешниҳод намуданд. аснои шиносоӣ бо дастовардҳои меҳнаткашони ноҳияи Файзобод пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарону хоҷагидорон дар самти истифодаи босамари замин, истеҳсоли молу маҳсулоти босифати ватанӣ, ҷамъоварии гулу гиёҳи шифобахш ва коркарди он дастуру супоришҳои мушаххас доданд. бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ ва фаровонии бозорҳо аҳли заҳмати ноҳия аз ҳарвақта дида бештар талош доранд. дар намоишгоҳ маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷи ҳилол ки самти фаъолияташ истеҳсоли тухм ва гӯшти мурғ мебошад пешниҳод гардид. айни замон дар корхонаи мазкур 591711 сар парранда парвариш карда шуда дар 8 моҳи соли равон аллакай 58 миллиону 590 ҳазор дона тухм
тухм истеҳсол гардидааст. Бо истеҳсоли 32 миллион дона тухми дигар то охири сол бештар аз 90 миллион дона тухм истеҳсол карда хоҳад шуд. Дурнамои истеҳсоли тухм давоми 3 соли оянда то таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба 200 миллион дона расонида мешавад. Дар ин давра бо афзоиш додани иқтидори истеҳсолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, шумораи кормандони корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ганҷи ҳилол аз 480 ба 1000 нафар расонида мешавад. имрӯзҳо самти асосии фаъолияти корхона ба истеҳсоли маҳсулоти парранда равона карда шудааст ва корхонаи мо соли 2006 таъсис ёфта хушбахтона бо иштироки бевоситаи президенти мамлакатамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соли 2008 ифтитоҳ гардидааст. мо имрӯз аз он хушҳол ҳастем ки корхонаи мо то имрӯз фаъолият карда иқтидорҳои истеҳсолии худро сол ба сол боз ҳам сайқал дода истодааст ва боиси хушнудист ки имрӯзҳо мо ба сиёсати санъатикунонии ҷумҳурӣ ҳамроҳ шуда ва пурра ин сиёсатро дастгирӣ намуда самти фаъолияти худро боз ҳам инкишоф дода истодаем. пешрои соҳаи паррандапарварӣ дар ҷумҳурӣ бевосита бо дастгирии пешвои миллат барои монда шудааст, зеро ки он имтиёзҳое ки барои соҳаи паррандапарварӣ аз ҷониби ҳукумату аз ҷониби шахсан президенти мамлакат пешбинӣ карда шудааст, барои як такони ҷиддие бахшидааст ки имрӯз корхонаҳо метавонанд бо тамоми иқтидори худ фаъолият намуда дар ояндаҳо иқтидори истеҳсолии худро боз ҳам зиёдтар кунанд. маҳсулоти ширии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди элок 2015 дар намоиши дастовардҳо 12 номгӯйро дар бар мегирад. корхонаи мазкур маҳсулоти шириро бо риояи меъёрҳои байналмилалӣ бо истифода аз техникаву таҷҳизоти муосири соҳа истеҳсол намуда ба фурӯш мебарорад. аксари кормандони коргоҳи истеҳсолиро бонувони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. давоми 8 моҳи охир корхона 20 тонна маҳсулоти ширӣ истеҳсол кардааст. дар корхонаи мо озмоишгоҳи бо таҷҳизотҳои навтарин муҷаҳҳаз мавҷуд аст ки шир ҳангоми ворид шудан аввал ҳатман аз ташхиси лаборатория гузаронида шуда баъд ба истеҳсолот иҷозат дода мешавад. инчунин ҳар як маҳсулоте ки дар корхонаи мо истеҳсол мешавад аз саниши ин озмоишгоҳ ҳатман гузаронида мешавад. дар оянда корхона нақша дорад ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як сехи истеҳсоли маҳсулоти панир ва яхмосро бо таъсис додани зиёда аз 20 ҷойи кории нав сохта ба истифода диҳад. мақсади мо ғанӣ гардондани бозори истеъмолкунандагон бо маҳсулоти табиӣ ва ватанӣ мебошад. оби мадании файзобод хусусияти шифобахшӣ дошта аз қари 350 метр сарчашма мегирад. оби нӯшокии хуштамъу нерӯбахшанда дар зарфҳои 1 ва 5 литра бароварда мешавад. ҳоло дар корхонаи мазкур 12 нафар мутахассиси маҳаллӣ фаъолият дошта, бо васеъ шудани самти фаъолият шумораи кормандон зиёд мегардад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсулоти табиӣ ба истеҳсоли шарбату афшураҳои себу нок ва анор машғул буда соли 2016 таъсис ёфтааст. дар корхонаи хурди саноатӣ 8 нафар ба кор ҷалб гардида, аксари онҳо бонувони маҳаллӣ мебошанд. фаъолияти корхона мавсимӣ аст. барои коркарди маҳсулот ва омода кардани шарбатҳо аз меваҳои тару тозаи табиӣ таҷҳизоти муосири олмонӣ васлу насб гардидааст ки тамоми номгӯи маҳсулотро бо сифати баланд истеҳсол менамояд. барои коркарди маҳсулот ва омода кардани шарбатҳо аз меваҳои тару тозаи табиӣ таҷҳизоти муосири олмонӣ насб гардидааст ки тамоми номгӯи маҳсулотро бо сифати баланд истеҳсол менамояд. дар корхонаи мо самти фаъолият коркарди меваи сабзавот мебошад. алҳол мо дар корхона 3 намуди шарбати меваро истеҳсол менамоем: шарбати нок, себ ва анор. дар қутиҳои 2 литра ва 3 литра бастабандӣ карда мешавад. иқтидори корхона дар як сол то 7000 қутӣ мебошад. кӯшиш менамоем ки дар оянда шарбати ватаниро зиёд намоем ва ба шаҳрвандони кишвар шарбати аз ҷиҳати экологӣ тоза ва хушсифатро таъмин намоем. дар намоишгоҳ обҳои рангаи ташнашикани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мусаффо ба мараз гузошта шуд. маҳсулоти истеҳсолшуда дар зарфҳои ним ва 1,5 литра ба фурӯш бароварда мешавад. корхонаи хурди саноатӣ дар тӯли 2 соли фаъолият беш аз 23 000 декалитр обҳои гуногуни нӯшокӣ истеҳсол намудааст. корхонаи дигари хурди саноатӣ дар ноҳияи файзобод ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гулоб мебошад ки дар намоиши дастовардҳо маҳсулоти истеҳсолкардаашро пешниҳод намуд. корхона аз меваю сабзавоти тару тозаи табиӣ ки дар ҳудуди ноҳия истеҳсол ва ҷамъоварӣ мегардад 20 намуди консерва омода менамояд. дар зарфи 2 соли охир корхонаи саноатӣ 10 000 қутии шартии маҳсулот истеҳсол кардааст. технологияи нав дар корхона васлу насб гардидааст ки барои босифат коркар кардани маҳсулот пешбинӣ шудааст.
این مربا از گل صدبرگ تیار کرده شده است. خاصیت‌های شفابخشی دارد. این اساس برای جگر موافق میباشد. برای معده، جگر، دل، معده را پرقوت میکنه. اعصاب‌ها را آرام میکنه. دل را قوت میده. مقدار خوردنش در یک روز 50 گرم میباشد. من این کلیله چهارم است. اساساً برای ذوب درونی ما ذوب میشد. برای ذوب درونی، برای مستحکم کردن اعصاب‌ها، برای رادونوکلیدها. من گلقیام تیار کرده شده است. این گلقیام از 3 گل تیار کرده شده است. گل صدبرگ، گل نسترن، گل سیب. اینا اساساً برای دل میباشد. این مربای قرقات کورتیسیوم میگن، اساساً برای مسئولیت بدن، مبارزه میبره مخفی کسلی ها و هم برای سردی اعصاب را دفع میکنه. هم برای ویتامین اس بسیار داره. از جهت همین این فایده‌ناکی زیاد است. هم برای خمخونی. در مجموع درباره استحصال ما کار کرده استادیم. از میوه و سبزیجات و گل و گیاهای شفابخش 60,000 تومان محصولات تیار کردیم، فروختیم. حاضر با فرما کار کرده استادیم و حالا ما درباره وسیع‌کنی همین سیخ کار کرده استادیم و هم برای همون محصولات هایی که خاصیت شفابخشیشون زیادن درباره هم کار کرده استادیم که همین محصولات را وسیع کنیم که طلباتش بسیار زیاد است. کارمندان مؤسسه دولتی خوجگی جنگل ناحیه فیض‌آباد در برابر حفظ عالمی بوی حیوانات و نباتات نادر، اینچنین در سمت بنیاد، برقرارسازی و نگاهبین جنگل فعالیت نظررس داشته در نمایشگاه دستاوردهای خود را پیشنهاد نمودند. گوشه دستاوردهای این نهاد را نمونه‌ها از میوه‌های تخمدار و دونکدار، خشک میوه، چهارمغز، بادام تلخ، خوچ، غله‌دانگی‌ها و گیاهای شفابخش در بر می‌گیرد. کارمندان مؤسسه مذکور در موسم امساله 300 کیلو گل و گیاهای شفابخش جمع آوری کردند. گیاهای شفابخش در ناحیه فیض‌آباد به نهایت زیاد هستند و زیاد از 60 نوع گیاهای شفابخش که ما امروز دستاورد آورده جمع آوری نمود در نمایش خود گذاشتیم. در خود خوجگی با واسطه دستی کار کرده میشن، در بسته‌های مخصوص بسته‌بندی گشته و مرکزهای خدمت رسانی و داروخانه‌ها پیشنهاد کرده میشوند. در ناحیه در برابر رشد بخش‌های ساحه کشاورزی، پرورش زنبور عسل نیز وسیع برآمده شده. استحصال عسل نسبت به سال‌های قبلی به مراتب افزون کرده می‌شود. در 8 ماه سال روان از 7705 اویله زنبور عسل 62 تن محصولات تازه طبیعی استحصال گردیده است. یکی از خوجگی‌های زنبور عسل پروری ناحیه خوجگی دهقانی زنبور پرور میباشد که سال 2014 تأسیس یافته است و تنها طول 2 سال اخیر خوجگی 12 تن عسل خوشصفت استحصال کرده است. در نمایشگاه محصولات نانی از قبیل کلچه و قلمه، چپاتی، فطیر گردخیل، 4 نوع نان ارمغانی و دیگر نمود محصولات نانی پیشنهاد گردید که از هنر و مهارت بلند کدبانوهای زحمت‌پیشه ناحیه فیض‌آباد شهادت می‌دهد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان در نمایشگاه از دستاوردهای مهنتی اهل زحمت ناحیه فیض‌آباد شناسایی پیدا کرده برای افزون نمودن اقتدار استحصالی کارخانه‌های صنعتی، رشد بخش‌های ساحه کشاورزی و آباد و زیبا نمودن هر یک گوشه وطن عزیزمان به ساکنان مهنت‌قرین ناحیه هدایت‌های سودمند دادند. پس از شناسایی از نمایشگاه دستاوردها و هنرهای مردمی در ناحیه فیض‌آباد، اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تالار ورزشی را که در مرکز ناحیه بنیاد گردیده است افتتاح کردند. 20 سپتامبر پس از شناسایی از نمایشگاه دستاوردهای اهل زحمت ناحیه فیض‌آباد، اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تالار ورزشی را که در مرکز ناحیه بنیاد گردیده است افتتاح کردند. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. در تالار ورزشی نوبنیاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را جوانان سعادتمند و سرفراز ناحیه با روحیه بالیده و صمیمیت بی اندازه و صداقت بی پایان به پیشوای معظم و محبوب خود استقبال گرفتند.
дар рафти шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки толори варзишӣ зиёда аз 400 ҷои нишаст дорад ва асосан барои баргузор намудани бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардидааст. Иншооти мазкур бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо фармоиши дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст. Дар толори варзишӣ 2 ҳуҷраи барҳавои ивази либос, 2 ҳаммом бо ҷойгиришавӣ, 6 нуқтаи обозӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрасон мавҷуд аст. Бо мақсади таъмини гармӣ дар мавсими сармо, дохили иншоот пурра бо шабакаи мутамаркази гармидиҳӣ ки тариқи нерӯи барқ фаъолият мекунад, муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Илова бар ин, дар иншооти варзишӣ системаи ҳавотозакунӣ васлу насб гардидааст ки барои мутаддил нигоҳ доштани ҳавои дохили толор нақши муҳим мебозад. Толори варзишӣ дар шафати варзишгоҳи марказии ноҳия бунёд шуда, масоҳати умумии бино 957.3 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар самти ободу зебо ва хуррамгардонӣ саҳн ва атрофи иншоот кабудизор буда, гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст. ҳамчунин барои таъмини бехатарӣ дар дохил ва беруни толори варзишӣ 8 адад камераҳои назоратӣ насб гардидааст. бо бунёд шудани иншооти замонавии солимгардонӣ шароити арзанда барои баргузор кардани мусобиқаҳои варзишӣ фароҳам гардид. акнун насли наврасу ҷавони ноҳия имкон доранд ки дар вақтҳои озод аз омӯзиши барномаҳои таълимӣ ба машқу тамрин машғул шаванд ва аз имконияти муҳайёгардида бо самар истифода баранд. дастгириҳо ва ғамхӯрии пешвои муаззами миллат буд ки танҳо дар соли равон варзишгарони ноҳияи файзобод тавонистанд ки 4 унвони номзади устоди варзиша соҳиб шаванд ва зиёда аз 120 медалҳо ба даст биёранд ки аз онҳо 30 медалашон яъне ки тилло ҷои аввал мебошад. толори варзише ки имрӯз пешвои миллат яъне ки ифтитоҳ намуд, ана ҳамин дар ноҳияи мо намерасид ва варзишгарону ҷавонони ноҳияи файзобод орзу доштанд ва ин дастуру ҳидояти пешвои миллат буд ки имрӯз кушода шуд ва боз ҳам барои ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ҷавонони моро яъне ки ҳидоят мекунад. ҳадаф аз бунёди чунин толорҳои муосири варзишӣ дар миқёси мамлакат бо дастгирӣ ва ғамхориҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ва ба ин васила ташаккули тарзи ҳаёти солим дар байни ҷомеа мебошад. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64-ро мавриди истифода қарор доданд. дар муассисаи таълимӣ бо мақсади дар сатҳи баланд ба роҳ мондани сифати таҳсилот ҳамаи 9 синфхона аз ҷумла синфхонаҳои забони русӣ, англисӣ, забон ва адабиёти тоҷик, физика, биология, математика, химия бо таҷҳизоти зарурии таълим муҷаҳҳаз гардонида шудааст. 20 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Файзобод муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64-ро ки бо назардошти талаботҳои муосири сохтмонӣ бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. همچو با
тавре ба роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд, муассисаи мазкур дар деҳаи саричашмаи ҷамоати деҳоти ҷавонон аз ҷониби оилаи худоёрзодаҳо бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои сохтмонӣ бунёд гардида, дорои 640 ҷои нишаст дар ду баст мебошад. муҳтарам ҷаноби олӣ, қадами пурбаракати шуморо ба ин даргоҳи илму маърифат хайрамақдам мегӯем. ба шумо барои чунин синфхонаҳои барҳаво ки бо тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон муҷаҳҳаз арзи сипос намуда, дар навбати худ дар ивази чунин ғамхориҳоятон ба шумо ваъда медиҳем ки мутахассисони варзида, ихтироъкор, созанда ва меъморони навоварии кишвари биҳиштосоямон тоҷикистони азизи хеш мегардем. His Excellency, the President of Tajikistan, the founder of peace, of national unity, leader of the nation Emomali Rahmon, it's a great pleasure to welcome to our district. We thank you for our new modern school that you built for us. We will promise you to learn excellent and serve to our nation. Welcome to our district once again. Muhtaram Janobi Oli, мояи ифтихор аст ки мо аввалин хатмкунандагони ин муассиса имрӯз рӯ ба рӯ бо шумо суҳбат менамоем. ҳузури шуморо ба ин муассисаи навбунёд хушомадед мегӯем. нури дида тоҷи сар. ба шумо барои чунин муассисаи зебову замонавӣ ки бо технологияи методию таълимӣ таъмин аст миннатдорӣ намуда, дар навбати худ ваъда медиҳем ки муассисаро бо баҳои хубу аъло хатм намуда сазовори номи донишҷӯ мегардем. Talk shows and the yellow press get excited in excess over his shenanigans that light his peaceful path. Neither pens nor his opponents seem to notice the companies. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 64 дар масоҳати умумӣ 0 аз 153 гектар бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ дар давоми як сол бунёд ёфта аз як ошиёна иборат мебошад. ман тибқи квотаи президентӣ ба донишкадаи давлатии забонҳои тоҷикистон ба номи Сотӣ Муллухзода дохил шуда донишкадаи мазкурро имсол хатм намудам. айни ҳол дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 64 кор ва фаъолият намуда истодам. қабл аз ҳама мехостам миннатдории беандозаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгириҳои ғамхориҳои бевоситаашон баён намоям. зеро маҳз дастгириҳои ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат буд ки имрӯз мо ба ин ҷодаҳо расидем. ман ҳамчун омӯзгор саъю кӯшиш менамоям то насли ояндасози миллатро дар рӯҳияи меҳанпарварӣ ва тандурустӣ тарбият намоям то ҳамеша пайрави дастури ҳидоятҳои пешвои сулҳпарварамон бошанд. хонандагони деҳаи саричашма аз сабаби набудани муассиса дар муассисаҳои рақами 20, рақами 35 ва рақами 1 маркази ноҳия таҳсил менамуданд. имрӯз ки бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи наву замонавӣ ба истифода дода шуд, ин мушкилӣ ҳалли худро ёфт. мо сипосгузор аз он ҳастем ки дар деҳаи саричашма ин хел мактаби хубу замонавӣ ба истифода дода шуд ва ваъда медиҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия намоем то ки дар оянда созандагони ин ватани маҳбуб бошанд. ман ҳамчун як омӯзгор ифтихор мекунам ки дар соҳаи маорифи мамлакат кору фаъолият намуда дар таълиму тарбияи насли ояндасози кишвар саҳми худро мегузорам. бо таваҷҷӯҳ ба ғамхориҳои беандозаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш менамоем ки хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64-ро соҳиби илмҳои замонавӣ намуда ба ин васила дар татбиқи сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат саҳми худро гузорем. дар муассисаи таълимӣ бо мақсади дар сатҳи баланд ба роҳ мондани сифати таҳсилот ҳамаи 9 синфхона аз ҷумла синфхонаҳои забонҳои русӣ, англисӣ, забон ва адабиёти тоҷик, физика, биология, математика, химия бо таҷҳизоти зарурии таълим муҷаҳҳаз гардонида шудааст. илова бар ин дар дохили муассисаи таълимӣ барои кӯдакони аз 5 то 7 сола маркази инкишофи кӯдак ташкил карда шудааст ки дорои тамоми шароитҳои таълиму тарбия мебошад. мо нахуст хатмкунандагони ин муассиса мебошем. ҳамаи дастгириҳои ҷаноби олиро
را که نسبت نورسان و جوانان به انجام می‌رساند باعث تحسین و افتخار شمرده جناب عالی را باور می‌کنیم که در آینده از روی سیاست پیشگرفته جناب عالی عمل نموده در آبادانی کشور عزیزمان سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. با مورد بهره برداری قرار گرفتن مکتب مذکور 32 نفر آموزگاران دهه و جماعت از جمله 22 زن با جای کار تامین کرده شدند. اطلاع داده شد که برای برگزاری درس‌های تربیت جسمانی در حدود انشاءات میدانچه بازی فوتبال و والیبال ساخته شده است. همچنین در شفاف میدانچه ورزشی برای مشق و تمرین خوانندگان با نصب لوازمات ورزشی بهترین شرایط فراهم آورده شده است. برابر مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات مذکور خوانندگان صنف‌های بالای امکانیت پیدا می‌کنند که در جای مناسب درس‌های تیاری حربی را نیز گذرند. به خاطر زیبا نمودن مؤسسه مذکور در گرد و اطراف مکتب درختان آرایشی و سایه‌افکن و 3000 دانه گل‌های موسمی شنانیده شده است که با بینای تازه بنیاد زیبایی دیگر ضمن نموده است. ضمن بازدید پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده افتتاح این مؤسسه تعلیمی را بهترین تحفه در جشن 28مین سالگرد استقلالیت دولتی به خوانندگان و آموزگاران ناحیه فیض‌آباد ارزیابی کردند. وابسته به این پرزیدنت مملکت از کارمندان ساحه معارف ناحیه دعوت به عمل آوردند که با پشتیبانی از سیاست معارف پرورانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در تربیت نسل آینده ساز کشور و رشد ساحه معارف سهم ارزنده گذارند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه فیض‌آباد با یک گروه یتیمان کل و معیوبان ناحیه ملاقات نموده از حال و احوال آنها پرسان شدند. 20 سپتامبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه فیض‌آباد با یک گروه یتیمان کل و معیوبان ناحیه دیداربینی نموده از حال و احوال آنها پرسان شدند. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان نخست نورسان و جوانان با امر تقدیر از پدر و مادر محروم گشته را به مناسبت 28مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک نموده آنها را به دوست داشتن وطن، حفظ ارزش‌های عالی دولتداری و آباد و زیبا کردن این سرزمین هدایت نمودند. من میرزازاده مهیا یتیم کول خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 ناحیه فیض‌آباد می باشم. امروز شادی خرسندی ما یتیمان را حد و کنار نیست، چون که ما امروز با پدر عزیز و مهربانمان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان واخورده و صحبت صمیمی نمودیم. این ملاقات با پیشوای معظم ملت باعث افتخار و خوشبختی ما یتیمان گردید. با استفاده از این فرصت منتداری به اندازه خود را با رهبر غمخوار و دلسوزمان محترم امامعلی رحمان میرسانیم و وعده میدهیم که بعد ختم مکتب به دانشگاه داخل شده از روی کسب خود برای آبادی وطنمان سهم ارزنده میگذاریم. من رجب و محمد رفیع بسیار خرسند می باشم که با استفاده از امتیازهای فراهم آورده دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در فاکولته کیمیای دانشگاه ملی تاجیکستان تحصیل می نمایم. پیش از همه می خواهم منتداری خود را با اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می رسانم، چون که ما یتیمان خود را هیچگاه به کس و تنها ایست نکرده در مورد توجه همیشگی رهبریت عالی سیاسی مملکت قرار داریم. وابسته به این چون دیگر قشرهای جامعه ما یتیمان امکانیت داریم که در فضای صلح و ثبات وطن عزیزمان صاحب علم دانش و کسب گردیم. بنابراین من همچون یک جوان وطن دوست کشور تلاش می نمایم. در جواب به همه غمخواری های پدرانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان من بعد در پیشرفت و آبادی وطن عزیزمان تاجیکستان سهم ارزنده گذارم. من فضلای و شکرانه خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 ناحیه فیض‌آباد می باشم. من نیز با امر تقدیر در سن خردی مادر مهربانم و پدر عزیزم را از دست دادم. با توجه و غمخواری پدرانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تا امروز هیچگاه احساسی به کسی را نکردم، زیرا با باوری گفته می توانم که ما یتیمان همیشه در مد توجه دولت و حکومت هستیم، بودیم و خواهیم ماند.
пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба 32 нафар ятими кул аз 9 ҷамоати ноҳияи файзобод тӯҳфаҳои идона тақдим карданд. ин иқдоми ба шаҳрдӯстонаи роҳбари ғамхору дилсӯзи миллат боиси шодию хурсандии ин қишри ҷомеа гардид. инчунин дар ин рӯз ба 300 оилаи ноҳияи файзобод кӯмакҳои моддии президенти ҷумҳурии тоҷикистон расонида шуд. пайваста дастгириву ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президентамон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дида худро бекасу танҳо ҳис намекунем. шукрона мекунем ки чунин сарвари содиқу ғамхору меҳрубон дорем ва ман ҳамеша дар талош ҳастам ки донишгоҳро бо сари баланд хатм намуда баҳри ватану миллати худ содиқона хизмат намоям ва дар тоҷикистони азизам саҳмгузор бошам. инчунин дар вазъияти тантанавӣ ба 2 нафар маъюб аз оилаҳои камбизоат калиди хонаҳои истиқоматӣ супорида шуд. хонаҳои истиқоматӣ бо пуштибонӣ аз сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳраки ноҳияи файзобод сохта шуда аз 2 ҳуҷра иборатанд ва дорои беҳтарин шароити зиндагӣ мебошанд. ҷои зикр аст ки меҳрнигор муҳаммадбоқӣ ва мироншоҳ сайфиддинзодаҳо ҳар се аз як оила буда дар натиҷаи никоҳи хешутаборӣ маъюб ба дунё омаданд. мо имрӯз бо пешвои миллат ва хурдем суҳбат кардем ва мо гуфтам пешвои миллат роҳафтода нашавед. мо аз ин ғамхориҳои пешвои миллат бисёр миннатдор ҳастем. бо таваҷҷӯҳ ба дастгирии ин қишри ҷомеа дар ин ҷо Сафарова Меҳрангез ва Меҳрнигор Сайфиддинзода маъюбони гурӯҳи якум соҳиби гранти президентӣ гардиданд. ман бисёр имрӯз хурсандам ки бо ҷаноби олӣ вохӯрдам. ҷаноби олӣ ба ман мошина тӯҳфа кард. ман ба ин тӯҳфаи ҷаноби олӣ ҳунарҳои худамро пешкаш карда зиндагии худамро пеш мебарам. раҳмат ба ҷаноби олӣ. ман Садрино Меҳригор ҳастам. маъюби гурӯҳи якум. мо бо ҷаноби олӣ имрӯз вохӯрдем. бо ман мошинаи дардӯзӣ тӯҳфа кард. раҳмат бо ҷаноби олӣ. дар охир пешвои муаззами миллат аз ятимону маъюбон даъват ба амал оварданд ки бо истифода аз имконатҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат таҳсил намоянд, соҳиб илм шаванд ва бо касбу ҳунари худ фарди ватандӯсту ватандор гарданд. зеро дар тӯли 28 соли истиқлолияти давлатӣ ятимону бепарасторон ва оилаҳои камбизоат ҳамеша зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбари давлат қарор доштанд ва барои беҳдошти зиндагии онҳо аз тамоми имкониятҳо истифода бурда мешавад. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи файзобод асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои хадамоти давлатии оташнишониро мавриди истифода қарор доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати боз ҳам хубтар роҳандозӣ намудани фаъолияти корӣ ба кормандони хадамот 1 адад воситаи нақлиёти оташнишонӣ ҳозиразамон тақдим намуданд. 20 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи файзобод бинои хадамоти давлатии оташнишониро дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор доданд. иншоот боду ошёна ва бо тарҳу намои хуб ба ифтихори истиқболи шоиста аз 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шудааст. бинои тозабуниди хадамоти давлатии оташнишонӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби вазорати корҳои дохилии мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи файзобод бо сатҳу сифати баланд сохта мавриди истифода қарор дода шуд. рафтуомади бемаъмунияти кормандон ва ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёти мутааллиқ ба сохтор ба инобат гирифта шуда саҳнаи бино пурра асфалтпӯш гардидааст. зимни шиносоӣ бо шароити кору фаъолият дар бинои мазкур ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои хадамоти давлатии оташнишонӣ дорои 4 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳи барҳаву барои 35 ҷойи нишаст, ошхона, симхонаҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту техникаҳои таълимӣ ва мошинсарой бо ҷойгиршавии 3 нақлиёти оташнишонӣ мебошад. дар ҳуҷраи алоқа харита ва муҳимтарин воситаҳои алоқа насб карда шудааст ки фаъолияти ниҳоди мазкурро дар самти пешгирӣ ва ҳарчи зудтар бартараф намудани ҳолатҳои сӯхтор беҳбудӣ мебахшад. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз дар ноҳияи файзобод дидбонгоҳи алоҳида бо тамоми шароитҳои муҷаҳҳаз гардонида барои ҳайати шахсӣ, ҳайати нозирон ва техникаву таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин карда шудааст ки дар хомӯш намудани сӯхторҳо ин таҷҳизотҳо ва техникаҳо бениҳоят муҳим ҳисобида мешаванд.
فعلا در خدمات دولتی آتش‌نشانی در برابر موجودیت تجهیزات ضد آتش‌نشانی و لباس‌های کاری دو عدد واسطه نقلیات در حالت خوب فعالیت کننده موجود میباشد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت باز هم خوبتر راه‌اندازی نمودن فعالیت کاری با کارمندان خدمات یک عدد واسطه نقلیات آتش‌نشانی حاضر زمان تقدیم نمودند. در خدمات دولتی آتش‌نشانی در ناحیه فیض‌آباد برای پیشبرد فعالیت کاری بهترین شرایط مهیا کرده شده است. هیئت شخصی و راهبری کننده با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای غمخوری و اندیشیدن تدبیرهای سودمند در سمت بهبودی بخشیدن کار ساحه اظهار سپاس نموده با اطمینان ابراز داشتند که در همه وضع و حالت به نفع ملت و جامعه خدمت صادقانه و صافدلانه میکنند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بعد افتتاح یک قطار انشاءات تعییناتی گوناگون در ناحیه فیض‌آباد با فعالان و ساکنان ملاقات صمیمی دایر کردند. نخست سرور دولت محترم امامعلی رحمان همه حاضرین را با سالگرد 28 استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک کرده با آنها برای پذیرایی گرم و جانبداری سیاست سازنده حکومت مملکت اظهار سپاس نمودند. حکومت کشور در دایره رشد همه‌جانبه منطقه‌های مملکت با مقصد تأمین نمودن رشد اقتصادی و اجتماعی ناحیه فیض‌آباد در دوام سالهای استقلال از حساب همه منبع‌های مبلغ‌گذاری دولتی 445 میلیون سامانی روانه کرده است. علاوه بر این در دایره 5 لایحه دولتی سرمایه گذاری با مبلغ بیش از 300 میلیون سامانی وضع انفراستراکچور ناحیه خیلی بهتر کرده شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان راهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه را وظیفه‌دار کردند که یک جا با ساختارهای داخلداری دولتی در اساس تحلیل اقتدارهای موجوده مسئله تأسیس دادن کارخانه‌های خرد کارکرد محصولات کشاورزی و مصالح ساختمانی را همه‌جانبه بررسی کرده همکاری را با صاحبکاران و سرمایه‌گذاران به طور وسیع به راه مانند. سپارش‌های دیگر به راهبریت ناحیه و مسئولان ساحه‌های معارف و تندرستی بابت بهتر کردن شرایط خدمت‌رسانی طبی و بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت داده شد. بعد سخنرانی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ساکنان ناحیه فیض‌آباد نمایندگان کسب و کار گوناگون برآمد کرده به سرور دولت برای تلاش‌ها و تدبیرهای سازنده اظهار سپاس نمودند. بیننده‌های گرامی، تلویزیون تاجیکستان انعکاسگر مهمترین رویدادهاست. با ما باشید.